Bankada Fretilin konsidera diskursu Prezidente da Repúblika iha komemorasaun 20 de Maio ba dala 22 iha tinan ne'e mamuk no la reflete ba problema nasaun nian. Tersa-feira, loron 21 fulan Maiu tinan ne'e, liuhusi plenária Parlamentu Nasionál, bankada Fretilin kestiona diskursu Xefe Estadu José Ramos Horta iha komemorasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 22, segunda-feira, loron 20 fulan Maiu, konsidera deklarasaun mamuk. Diskursu iha komemorasaun 20 de Maio ne'e mamuk loos. Hanesan diskursu para atu simu de'it bainaka de'it. La iha hanesan. Ne'e ita hanoin katak buat hotu la'o di'ak hela. Estadu ne'e buat hotu bele di'ak. Ita la iha, la preokupa ho buat ida. 22 anos depois da restauração, ita-nia situasaun ne'ebé hanesan Igreja Katólika ko'alia fanun ita, ita la halo kazu. Muito obrigado. Tanba ne'e, senhores deputados, ikus liu, hanesan komentáriu jerál, liuliu kona-ba númeru ema mate. Nune'e mós deputadu Antonino Dotel Sarmento reforsa, tuir loloos Prezidente Repúblika tenke fó esperansa ba governasaun sira hodi haree problema sosiál ne'ebé afeta nasaun Timor-Leste. Imajina katak dezenvolvimentu ne'e avansadu tiha ona iha kraik. Korresponde tiha ona ba setór hotu-hotu iha kraik ba povu tomak. Tanba ne'e maka às vezes diskursu ne'e la hateke ba ita-nia realidade. Diskursu ne'e por ita halo diskursu ida atu fó de'it espasu ba ita-nia bainaka sira katak ita-nia rain avansadu tiha ona. Mas na realidade ita iha preokupasaun boot iha kraik. Ne'e maka tuir loloos ne'e prezidente tenke haree asuntu sira-ne'e hotu para atu fó diskursu ida ne'ebé maka hodi fó esperansa ba governasaun ida, para iha kbiit atu bele haree problema sosiál sira ne'ebé maka agora afeta ita-nia nasaun. Infraestrutura báziku, problema sosiál sira seluk, problema ekonómiku, problema edukasaun sira, problema saúde sira. Tenke iha diskursu ida atu para ezije governu tenke fó kan korrida ba nia sira-nia servisu tomak atu fó solusaun ba nasaun no povu ida-ne'e. Ita nota oinsá diskursu ne'e? Diskursu ne'e la korresponde, la reflete ba situasaun ne'ebé mak ohin. Foka liu ba bainaka. Foka liu ba bainaka ida ne'ebé maka mai iha ita-nia rain mak ne'e ona. Ida-ne'e mak sai problema. Ita haree katak Estadu tenke iha sentidu ba ninia povu rasik. Tanba ukun ne'ebé mak ita hetan ne'e mai husi povu rasik. Entaun, povu fó ukun ba ita atu haree povu nia problema iha kraik. Nune'e reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'e lamentavel ho Estadu ida-ne'e, tanba tuir ajenda Estadu nian, bainhira hasa'e bandeira tenke iha oras dadeer, maibé realidade iha komemorasaun 20 de Maio tinan ne'e, Xefe Estadu tau fali prioridade ba bainaka husi Brunei Darussalam, hodi serimónia hasa'e bandeira muda fali ba tuku 11 oras Timor-Leste. Hanesan Estadu ida, primeiru lamentavel husi nia maneira rasik ita selebra ita-nia loron nasionál sira. Ita hatene katak ajenda Estadu ne'e sai ba 9:30 ne'e bandeira ita tenke hasa'e ona, ita tenke selebra. Mas depois ita sai fali ba 11:14 mak ita foin hasa'e bandeira iha momentu ne'ebá. Atraza tanba de'it ita tenke hein bainaka sira husi rai-li'ur. Ita signifika ita halo saida, ita tenke haree oinsá maka ajenda Estadu ne'e ita tenke respeitu. Para depois ita tenke kbiit atu bele oinsá maka halo diskursu ida liga ba ita-nia país ninia problema, ita-nia povu nia problema. Maibé diskursu ne'e hanesan ohin mós ha'u-nia prezidente bankada hatete ona katak diskursu para atu simu bainaka ida, mas la hanoin katak haree ba projeta vizaun ba nasaun ida ninia problema, ba povu ida ninia problema. I ita la fokus ba prosesu. Ita haree katak, Portantu, komemorasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 22 tinan ne'e realiza iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, kuaze tuku 11 liu. Tanba tenke hein fali liurai boot husi nasaun Brunei Darussalam, Sultan Haji Hassanal Bolkiah, ne'ebé to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro, kuaze tuku 9 liu minutu 45 dadeer oras Timor-Leste, hodi partisipa iha komemorasaun restaurasaun independénsia 20 de Maio ba dala 22 tinan ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.